Koktisal diporo Bishalgarh tolani hati amchaio mankha khoroksa bicycle mechanic ni mangkwthwi, mung Sottoranjan Bhowmik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Koktisal diporo Bishalgarh tolani hati amchaio khoroksa bicycle mechanic ni mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha Bishalgarh hati amchai. Thwinai chakrani mung Sottoranjan Bhowmik. Butharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani patimungno chaitugwi naitugwi tongo police. Koktwmao sai mankha, salbrumni hai khe koktisal phungo nokni ongkhorwi phaimani Bishalgarh hatini mechanic khlainai chakra Sottoranjan Bhowmik. Koktisal diporo nogo sogoyani bagwi phalnogo naiphainani bagwi phaimani bihik. Phiyaba phalnogo nukya wngwi phalnok ulkugo phaimani yagulo nugwi mankha kwlaijak bwsaini mangkwthwi. Abono nugwi chirikhokha bihik. Bihikni chirikhokmani khwnawi swkangwi phaikha gana gini phalnokni baniya khlainairok. Sottoranjan Bhowmikni totrao buljak mankha kaisa dukhwi. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. ঘটনা? আমরা তো কইতারি না, সেটা না দেখি এমন অবস্থা বইয়া গেছে। তো হ্যাঁ, এটা তো মনে হয় না যে এটা ফাঁসি দিছে, এটা চিকন থালার ভিতরে, থালার ভিতরে নিচে পড়েছে। মানে কি অবস্থায় আছে তাহলে? তাহলে তখন বইয়া গেছে দেখছি। মানে গলার মধ্যে একটা দড়ি লাগাই না দেখছি, মানে এটা কি মনে হয় আপনার যে না, না, এটা আমরা মনে হয় না। এটা দড়িও না, একটা শুকনো একটা সুতলি একটা মনে হয়। কি নাম তাই না? শক্তি রঞ্জন দেব। বাড়ি কোন জায়গাতে? রঘুনাথপুর। এই জায়গাটার নাম কি, মানে যে জায়গাতে মারা গেছে? এটা বিশালগড়, এটা উপর বাজার ধরা, এটা নিচে বাজার। আপনার কি হয়? কাকা শ্বশুর। কোন সময় বাইরেছে বাড়ির থেকে? সকালবেলা বাইরে যায়। বাড়ির থেকে কোনো ঝামেলা আছে? না। কি কারণে এমন হতে পারে মনে হয়? কি কারণে মারা গেছে তাই? আমরা তো কি মনে হয়? তাই তো সকালবেলা আইসে বাইতে পারলো। কি করে? Cycle mechanic. Police আইছে? ও ফায়ার সার্ভিসের আইসে, আইসে দেখে গেছে। পুলিশ আইছে নি? না, না, থানা তারা আইছে না। O patimung butharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorkha police. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sak hamnogo rohorkha police. Bureau Report, Chini Khorang.